Биһиги бу 26 хаалаан, 20, 21, 22, 23 сылга бу Делянаҕа Алма баһыгар маһа кэттэримээрибит, онус кэлиибит. Техника турарын курдук турар. Бу мантан таххар ханаалара хоох. Мас кэрдэр ханаалаах дьоннор. Уже бу 24 сыл мас ыйга 4 сыла буолар. А так бу кыһын кэлэр тахпытына техника таһаарабыт, манна мас кэрдиэппит диэн эппиттэрэ, охранниктара. Томмокко киирэммит биһиги таласпыппыт, сир көрдүү сылдьаллар диэн арендаҕа техниканы таһаарарга. Техникаттан хара сиэри хамсаабакка турар. Мин санаабар бу туох быыбар ааһарын кэтэһэр курдуктар. Сир тоҥорун. Ити аата алтынньы, эттинньи ыйдартан саҕалыырга былааннаммыттар быһылаах. Ол иһин техника таххабакка турар. Бу тэрилтэни кытта биһиги Хаста да мунньахтаатыбыт, кэпсэтэ сырыттыбыт. Ону арендаларын төлөөн олороллор диэн биһиги министерствобыт, экология уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствота былырын отчуотун түһэрбитэ. Бачча 62 миллион хаччаны киллэрдилэр арендаларын диэн. Бу бу тэрилтэ Ото хайдах диэхэ Бу бэйэ көрөн тураҕыт. Бу мин кэннибэр тыа суох, мин иннибэр бу тыа суох барыта синньигэс мас. Онно кэлэрбитигэр буоллаҕына туох диэбиттэрэ. Дьилээни оллоруйар буолла диэн. Ол иһин техниканы таһаарабыт уонна саҥа дьилээни абырабыт диэн. Онтон мин бу үллээн элбэх киһини кытта кэпсэттим, элбэх киһини кытта сөбүлэстим. Бу быыбар айдаана буолан таххыбакка тураллар, быыбар бүттэ даҕаны да маһа кэрдэр санаалаахтар. Биһиги салааччыларбыт Ил Дарҕаммыт, Ил Түмэммит, министерстволар тоҕо бу соҕотох хаалбыт Амма өрүс уутун гар Амма үрдүгэр маннык туохтары киэҥ масштабтаах мас кэрдиитин ыыталлар диэн. Бары билэн олороҕут, Бүлүү эбэ, Алдан эбэ, атын да кыра өрүстэрбит үрэхтэрбит бүтүннүү буорту буоллулар. Дьон иһэр ута суох, дьон да сөтүөлээбэт да буолан эрэллэр. Онтон бу хаалбыт биһиги Амма өрүспүтүгэр Саха сирэ барыта кэлэ сынньанар. Саамай кыраһыабайтан өрүс диэн номоххо киирбит эбэ, Амма эбэ. Онон биһиги оттон бу төһө күүспүт кыайарынан көмүскүөхпүт, маһа кэттэрбэккинэ. Онон оттон бу буолаары турар быыбарга биһиги парламент, күүстээх парламент, күүстээх Ил Түмэн буоларын туһугар биһиги партияттан бары дьон киирэннэр кандидаттар выборданаллар депутат буолуохтарын баҕарабыт. Аҥаардас Единая Россия ботах. Билигин Единая Россия Ил Түмэҥҥэ баһылыыр куоластаах буолан ханнык баҕарар сокуону, утары сокуону норуоту утары сокуону, тыа да хаһаайыстыбата буоллун, экология да буоллун ылаллар, былааһы ыланнар кинилэр ол түмүгэ таһаараллар. Бэйэҕит билэҕит. Алроса баары оҕа сүүстүү тыһыынчаҕа, биэһинни тыһыынчаҕа штрафтанар, өрүһү кытытан баран. Онтон саха киһитэ аҕыйах хатыыһы бултаабытыгар 10 мөлүйүөнү түһэрэллэр. Бу дьиикэй сокуон буотах да. Инни сокуоннар дьон, дьон туһатыгар үлэлииккэнэ биһиги ил түмэни салыахтаахпыт. Ол аата норуот өйдүүр, норуот кыһалҕатын билэр дьон олоруохтаахтар. Уонна туох диэххэ сөбүй? Бу ааспыт парламеммыт, Ил Түмэммит барыта Единая Россия эппитин куоластаан кэллилэр. Онтон мин бу кырдьаҕас саастаах быыбардааччы буоларым быһыытынан ыҥырабын иһини бу быыбарга бэйэҕит толкуйгунан толкуйдаан сүрэххит тугу этэринэн Биһиги Сахабыт сирэ тыатын хаһаайыстыбата, норуота үчүгэйдик олорон туһугар бэйэҕит сөбүлүүр партияҕытыгар бу партия туһалыа диэбит партия үс-түөрт партия бааллар. Талаҥҥыт онно куоластыыргытыгар ыҥырабын. Оччоҕуна эрэ биһиги Сахабыт сирэ бу алырвасалар таас чох, көмүс хостонор нолуогун бэйэбит Сахабыт сиригэр хаалларыа этибит. Мин оттон бу простой быыбардааччы быһан истэбин хас сыл аайы киирэр нолуоктар буоллаҕына биһиэхэ кэлбэт алроса авиациягар хаалан иһэр. Онон ыҥырабын иһини бу кэлэр быыбарга кэлис кэскилбит, оҕолорбут сиэттэрбит иһин уонна Сахабыт сирэ сайдан чэчириирин иһин бэйэ куоласкытын бэйэҕит сөбүлүүр партияҕытыгар Единая Россияны талбакка бу үс-түөрт партияттан талан куоластыыргытын ыҥырабын. Онон эрэнэбин, мин Сахам сирэ, биһи төрөөбүт дойдубут сөптөөх бэйэтигэр быыбары оҥостуо диэн сөбүлүүр дьонун бэйэтэ бу киһи үлэлиэ, хамсыа, биһиэхэ сокуоннары тэнитиэ диэн сокуоннары ылынарга дьону бу турбу кандидаттартан талан куоластыаҕа диэн эрэнэбин. Хас биирдии киһи бэйэбит дойдубут сайдарыгар, хас биирдии быыбардааччы биһиги бэйэбит дьиннээх ис, ис дууһатыттан, ис сүрэхпититтэн талыаҕын диэн ыҥырабын. Парламеҥҥа аҥаардас биир партия салайа олоруо суохтаах. Биһи Ил Түмэммитигэр. Биһиги Ил Түмэммитигэр биһи Сахабыт сиригэр билин түөрт партия баар буола, түөрт партияттан тэҥ дьон киирэннэр депутат буоланнар биһиги сокуоммутун оҥоруохтаахтар дии саныыбын. Онон Саха сирин олохтоохторо, быыбардааччылара биһи Сахабыт сирэ чэчирии хайдарын туһугар балаҕан ыйын 17 күнүгэр толкуйдаан, буһаран баран биһи парламеммыт күүстээх буоларыгар ситиһиэҕин.